m'avissi a preoccupari iu? E pirchì mai? Oramai è na fimmina crisciuta e cuntinua a scarpisari a so matri nna stu modu. Non la viditi? Pronta a tuttu. Di nenti si vriogna. Ma ti lu giuru, supra d'Artemiti putenti, sta to scrianzataggini la pavi cara. Aspetta chi torna Egistu e poi vidi. Oh Zeus, Zeus, comu avissi a chiamari sti fatti? Furtuna o puru orruri? O forsi è beni e mali misi nzemi? Chi amarizza! Salvarimi la vita a lu prezzu di disgrazii me. Finalmenti m'allibbirai pi sempri di lu scantu d'iddu e d'idda, chidda ddà, chidda ca sta nta la me casa. Resta ancora lu cchiù tintu mali, chiddu chi m'alliggirisci lu sangu di li vini, chiddu chi attinta a la me stissa vita. Eccu, mortu so frati, ora pozzu viviri tranquilla e in paci. Idda non mi pò cchiù minazzari.